Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fesili atu ia te oe, ua maua la sau tusi? E leai se tusi a le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Leai, o le mea lea. O lea ua maua lou finagalo. Malie mai lou finagalo, o lea o le a fai atu le fesoasoani a le Nofoa i le tulaga lea. Lelei, ae o le a ou fesoasoani atu la i le mataupu lea. O lea la, ia malie. Aumai ni kopi uma Malie a le tatou Maota. Malie mai lou finagalo. Ia, lelei. Malie afenoa lou finagalo i le Taitai o le Itu Agai. Se aua foi tatou te gauta o lea e faasoasoa atu e le Fofoga Fetalai le tatou Fono. O le tulaga lea ua e saunoa i ai e uiga i le gagana, i le gagana lautele ma le vaega na oo i ai le avega o le gagana a Samoa i fafo, e eseese mamao lava ma le faaaogaina mai e le Minisita o le gagana lea e i ai. O le gagana lea e saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Minisita, o le gagana masoa ua faaaoga i vaega na vaaia. E ese mai la le tulaga i le tamaliiaga o le tatou gagana Samoa lea e te saunoa ai, lea lava na fai le Komiti e iloiloina le gagana i ona uiga lasi o upu taitasi. O le itu lelei lena. A o le itu lea e saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Minisita, o le gagana foi lele o lea ua atagia ai le le faaaloalo, pei foi o lea e tatalo mai e amata atu nei i le Palemene lenei. O le eseesega lena o mataupu ia e lua na e saunoa ai o se mea e fia faasao. E ui o lea, tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia o lea ua matau atu. Afioga se i faamolemole lava. Se i faauma atu la lau. O le tulaga foi lea e fesoasoani ia tatou uma, ona o le faaiuga o le faaiuga a tatou. Ia, malie maia lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, se i tuu atu i le Sui Palemia leaga o lea ua uma ona fola lau folasaga, lea ua ou maua atu. E pei lava ona ou faamalamalama atu, e eseese mea ia e lua. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Lau Afioga e le o toe mamao uma le tatou galuega o lenei aso. Ae masalo o se isi lea mataupu leaga e alofa i le afioga i le sui usufono, lea ua tuua le tatou mafutaga i lenei aso. A o so matou lea naunautaiga e fai ni ai aemaise le aoga. Leaga o le mataupu tonu lava lea o lea sa lagalaga ai sou vaivai i lena aso, i saunoaga a afioga i sui usufono, e leai lava se Samoa e le pele ia i tatou le tatou gagana, aemaise le va fealoaloai, le va matua fafine, aemaise le va ma le aufaigaluega a le Atua. Peitai o lo o tatou matauina pea, o lo o amata i sui usufono o le Maota, tulou le Maota o Samoa, tulaga lea. O lea foi la ua matauina i lenei itula afiafi, pei e tulai mai e tatai le saunoaga mamalu a le Afioga i le Tamaitai Minisita, a o lo agaga e tau aputiputi si o tatou atunuu ua masofasofa i le gagana. E tautala foi lava ma le ava ona ua i ai e mafatia ai i foga o le Malo ma le Tulafono ona o nei vaega. A o le tatalo faatauanau lea a le Faigamalo, a i ai se lelei, le tatou gagana, le tatou gagana. E pei lava ona taumafai atu i le la Paeaiga, ioe, le Palemene o Samoa, o le fono maualuga o Samoa, ae na saili le toto o Tama Aiga ma itumalo. Aisea? Ina ia saoloto si o tatou atunuu. Ua a nei? Amata lava ona tatou vaaia ata fasia. Ae fasia mai fea? Ona o le Maota lenei. Upu lava nei e le galo, tulou, ou te le o fai atu i tagata o lo o fai atu i amio. Ioe. Upu e lafo i le aufaigaluega a le Atua. Alofa, le Atua e faavae ai si o tatou atunuu. Na ona matou faapena atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatalo ma le agaga faaaloalo, e le o toe mamao le taunuuga o le faamoemoe o le Palemene i lenei amataga o le Paeaiga. Avatu sa matou tuualalo, se i tautuana alo ma fanau agai mai ina ia tumau le mamalu o le Palemene. Ia atagia le alofa o le Atua ia Samoa e ala i galuega a le Palemene lenei. O le agaga e tumu i le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Afioga i le Malo Fofoga Fetalai, faafetai. Ou te tulai atu lava i se mea e fia faasao. Malo faafetai. Ia, o le a se mea e finagalo i ai? E O lea ua leai uma ma ona se avatu le agaga, fesoasoani a le Malo. E leai ma se agaga o agai atu ai i o i uiga la. Afai o le tulaga lena, o au le isi tagata lea e pito sili ona aafia. Leala le isi tagata e le pito sili ona aafia. Malie lou finagalo Leaga i e i ai le Taitai tuuaiga o le Itu matuia. Agai. Malie E lou le o le finagalo i le tulaga lena lea na ou tulai Taitai atu o le ai, Itu o le Agai. faasaoga lea lau Afioga. Malie lou finagalo, onosai mai le sui usufono o Faleata se i tau avatu le fesoasoani a le Nofoa i le tulaga lea. O le a tatou see ese e tusa ai o le folasaga na tuuina mai e le Afioga i le Tamaitai Minisita. E ao ona malamalama le vaega lea, leaga o la e faafofoga le atunuu. O lea foi ua faatino le tiute o le Fofoga Fetalai i le itula ua sola ma le taeao, e mafua mai lava o le gagana i totonu o le Palemene lenei. Ma e le alo lava i ai le Fofoga Fetalai, o lea ua ou tau atua le vaega lea. O se isi la tagata e toe faapea sona uiga i le Palemene, ia o lea ua ou fai atu le fesoasoani a le Fofoga Fetalai. E matua vavamamao lava le gagana lea e te saunoa i ai i tusipasi ma vaega ua ave le gagana Samoa e iloilo i fafo lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O le gagana lea e aumai e le Afioga i le Minisita, o le gagana foi lele ua faaaogasese, ua avea ma auupega e taia ai le va tagata, ma o le gagana masoa ou te le fefe e tau le upu lea leaga o la e faafofoga Samoa. A oo la ina siisii le gagana lea, ia ua peia le taualuga o manua. O le atunuu lenei o Samoa e faavae lava mea uma i lana tu ma lana aga faakerisiano. A o lea e matau atu i fafo atu o le Palemene lenei, ia ua siisii lava le tulaga faapena ua leai se va tausi ma se va tapuia. O le eseesega lena o mea ia e lua lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. A o lou tau fesiligia pe i ai ni tusipasi a sui usufono, se o le tusipasi lava latou a le Gagana Samoa lou faaaloalogia. Lau Afioga i le Ae Fofoga see ese Fetalai, ia lau Afioga i lea tulaga o lea o ua le mea e avatu le fia faasao, fesoasoani. ou te le o talanoa i ni tusipasi. Afai e te le talia ia matou fautuaga, o le a o ese uma matou. Leai, malie lau O le a o Afioga, ese uma le vaega lenei. malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai leaga o lea na e saunoa agai o i le Minisita po o maua la se tusi i le gagana lea. O se Ia, malie lau Afioga, malie lau Afioga se i tulai mai le Sui Palemia. Faafetai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai atunuu o le Pasefika sa o atu i ai le tatou aufaigaluega totofi a le Atua, talai atu le talalelei. O le tasi o ia atunuu, e le i oo lava se malamalama i isi vaega. A o lo latou taofiofi mamau i o latou talitonuga faanuupo, faanuupo. Ae afua mai ina ua faapea ane, o le va tapuia i le va lalata. Lau Afioga, o le mea lea o lea ta te vaaia pea i aso. Ua avea lo tatou faaaloalo ae ui mai le tiapolo, ma faatumauina ai pea i tatou i le mea lea faapogisa. Manino ia o le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, manino lava, feia ai, tatai ese saunoaga a le Afioga i le Minisita. Aisea e tatai ese ai? Ina ia faaauau O le mea e fia pea le faasao lau galuega o Afioga. lo o latou faia. Onosai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai se i o E lea ua tali matua le sese, Malo. o ia lea lea e faapei ai faatupua Onosai nei mai le lau alefu, Afioga i le Taitai o le Itu a o lea Agai se i e te tulai mai tuua i ai le le o avanoa. lo latou faia. Malie lou finagalo, o lea lava e faatagata matua atu le tatou fono ma faaifa'i matua atu. Se i tali le Malo i le tuuaiga lea na tuu atu Lea foi foi e te maua sou saunoa avanoa. o lo o aafia, leai lava se tala a au nei ma le Kapeneta. Faiga ia o polokiki o aso la, 40 tausaga. Lau Afioga ua faalua nei saunoa le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, toeitiiti lava ou fai atu, teu lava i le fatu, teu lava i le fatu. A o tua atu o le saunoaga lena, ia fai mai ou te tago e faitau lana tusi. Sa ou faitau. Ou te musu e oo i ai lau tala i le mea lea. A o le tatalo faatauanau a lenei Paeaiga fou, manatu i le Paeaiga ua tuanai. Manatu i le Paeaiga ua tuanai. E le i iu lelei le tapuaiga a Samoa i le Paeaiga ua tuanai. A o le atunuu e faavae i le Atua. o lo o nofo tatalo le aufaigaluega a le Atua aua faiva o lau Afioga ma le Palemene. O le ala lea na ona matou faatautau le mau, Afioga e sui usufono, Taitai o le Itu Agai, o le matou tatalo lea, aua ia tatou te toe tepa i tua. Ioe, seu silasila ia Samoa o lo o tapuai, aemaise ai alo ma fanau o le lumanai. I lenei vaitau e oo mai ai i le aso o lo o taumafai le aufaigaluega a le Malo. Aisea? O saunoaga nei, saunoaga nei, fai mai matou te vaivai. E le to i moana Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a itumalo ou ma le te se mea e fia aufaigaluega a le faasao. Atua. Na ona matou faapena atu, na ona matou faapena atu. E pei lava ona ou tau fai atu, o lo o pogisa pea isi vaega o le Pasefika. Aisea? Sao mai ai le tiapolo. O le atunuu e faavae i le Atua. Ia manino le silasila faaleagaga i mea o lo o tutupu. Fesoasoani atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai.